Corona tamni ereng kirinai joto baksa gadalei bono जों mejendenai Oshani tero khafiyogoi thangnai oshani matai nogo Bayab bai malainai koklam shalainai fia 6 foot chalai bai apno lamsoknai busak nangyawi te hand wash bai yak sunai kaham khlaiei yak bukcha bai mkhangta tangdi corona no mechenna bagai mask thubui tongdi cigarette koi khoini yakardi kuchuk phuru eba haijuk phuru rumal hayakeba konino samungo thepadi oro aro khukti takhibidi ereng kuthum lai tongma chaya alcohol ganang sanitizer yago fuldi nungbo kaham tongdi nini khachoknobo kaham tonidi bemar manjak nai no ta shelengjak di khna nini nok ni kebo manjak khay bahaima tongnai naiti social media wo post khlaina sakang tatal de erang cheri naijadi tatal kokno khunjuta kandi hapang ni raidano jaike khnadi toll free number 1075 call khaikhe beba kokthum saimanana phainai bisiwo maosa phaipinai phia corona no kabui faidi hafang ni raida tui tonglainai baithang simano lukuno pirlainai ani khapangni Tripura hani Lukurok Osha Mwtai terini jotono ani khapangni hamjak matai kha kaham iafaro Oshani salrogo COVID-19 hai hamia tongha logo jotono kendrotai haste hafangni sakduk raida tei sakalai mungno tei tongbaya bagai ani kabokmu jotoni thani mask kili tai jesa khaibo sakchaloi tongbai jadi Corona virus hai kirima singsa bemar rokno sakbo katui tongdi tai buinubo kati redi ang suryo ama osa Mwtaini ruai bai ani Tripura hani Lukurok Corona hambaya ongthun jotono kaham tongdi sak kaham tongbai jadi kokthum te hukumun nai khungbai luku hamkrai ni bagai awai khlaijak